Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidina evvelin ahir. Meded ya Resul, meded ya salat ashabı Resul, meded ya meşayihine destur. Mevla inşallah fazla ahsan inşallah Muhammedin al-hakkan ve de tarikatuna sahva vel hayr fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Yusir fil ardı fa'amir. Rahmetullah. Sadakallahu azim. Allah Azze ve Celle buyuruyor. Yürüyün, Allah'ın yarattıkları şeylere bakın, ibret alın diye. Allah'ın emri eyle. Yürümek iyidir. Yürümek Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetidir. Peygamber Efendimiz'in sıfatlarından biri de yürüdü mü şey gibi yürür. Hiç öyle zorlanmadan eniş aşağı gider gibi yürür. Koşturmazdı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Koşturmak iyi değil aslında. İnsanoğlu için değil, koşturmak şey için, yani başka mahlukat için koşturur. İnsanoğlu yürür. Şimdi moda koşturacak, her gün 1 saat koşturacak, 2 saat koşturacak. Ne koşturuyor? Boş boş. Hiçbir şey yok. Sırf spor olsun diye, vücuduna fayda olsun. Tam da tersi oluyor. Zarardan başka şey olmuyor. Yorgunluk oluyor. Hiçbir şey fayda etmiyor. Yürürken insan okuyabilir, ezberledikleri şeyleri okuyabilir, tesbihatını yapar, şey yapar. O faydadır, şifadır yani yürümek. Allah'a şükür bize de nereye gitsek orada o şeyi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnetini icra etmek niyetindeyiz. Yapıyoruz. Her tarafta Allah'ın yarattığı güzel yerlerde yürüyüş yapıyoruz. Allah'a şükür bu sabah da öyle gene kısmet oldu. Ama bir acayip bir şey oldu. Her gün aynı yere gideriz. Bugün dedim bu yoldan de geri dönmeyin, ben başka yoldan geçeyim dedim. Bahçenin içinde geçerken bahçenin sahipler bir şey demesin diye de biraz düşünüyorum. Bir şey demezler dedim. Elbette şey, yerde yemiyoruz ya yerlerini. Derken bir bahçenin yanına geçiyorum. Baktım içinde bir tane çalışan gariban Afrikalılar bir şeyler yapıyor. İleriye gittim, bak bir araba vardı. Beni görünce durdu. Araba da indi. Selam verdi. Temiz bir, genç bir çocuk. Sen Şeyh Nazım'ın oğlu musun dedi. Evet dedim. Dedi ben Şeyh Nazım'ı çok severim. Çok onun bu tarla benim. Tarla boydan boya. Ben de zaten gelirken baktım ıspanak ekili. Ben düşünürken dedi bu ben bunları satamadım. Bu yeri de bunları sen geldin madem bunları toplayın hayrımız olsun. Bizim hayrımız olsun dedi. Bunu içine sürecektim. Hani işte traktörle şey yapar, sürer içine toprakla beraber karıştırır. Sonra siz bunu isterseniz alın dedim. Allah razı olsun. Bu senin için, bizim için de büyük bir hayır olur. Demek Allah Azze ve Celle bizi o nasip etti, o yoldan kaldırdı yavaş yavaş. Kaç tane yol vardı, ben buradan gideyim, buradan gideyim derken tam o yoldan çıkarttı. O çocuğun da inşallah çok hikmetler var. Çünkü düşünüyorduk ya bu bizim Allah affetsin Kıbrıslardan hiç öyle hayır, din, iman yapacak adam kalmadı gibisinden düşünüyordu.
Allah bunu çıkarttı karşımıza. Demek yani bitmiyor Allah'ın izniyle. Bu şey bitmez. Allah'ın verdiği iman bu yere, Müslüman olan yere muhakkak sonunda hayırlı insanlar çıkar. İşte onun verdiği şeylerden hem dergaha da çok fazladır. O hayrına Allah'a şükür bizim ihvanlar arabalardan doldurup dağıttılar. Yani bu Ramazan günü hem şey oldu, hayır oldu, hem bereket oldu, hem insanlara inşallah şifa olur. Yani her şeyde bir güzellik var. Allah kısmet nereden nereye oradan geçmeseydik onları başka şey ekecek diye kalkıp da kesip de toplayıp da dağıtacak hali yok. Allah şükür bizim abaracı ihvanlar çok. Oraya gittik. Yarısını bile toplayamadık. Ya daha 2 gün daha inşallah onları temizleriz. Hem onun hayrı olur, hem bizim çalışan ihvanlarımızın hayrı olur. İnsanlardan inşallah yiyen insana hem şifa olur, hem iman olsun inşallah. Bu her şeye niyet böyle olunca Allah bize kendi hazinesinden bol bol verir. İşte ihsanından, sevabından, bereketinden inşallah. Allah hayır sahiplerini çoğalsın. Yiyenler de nur iman olsun inşallah. Allah Azze ve Celle saying in Quran, Siru fil ard fanzur ila athar rahmatillah. Walk in earth and look for what Allah Azza wa Jalla He created. To walk, it is sunnah of Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. Walking, not running. And Quran say, Siru, and say, La tarkudu. Don't run, they say. One verse also. So to walk, Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam sunnah, he was walking or riding camel or donkey or horse, but never hear Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam run. He only walking, and this nowadays people everything upside down. They are not liking to walk. They want running, jogging. Jogging. And this is not good. It is not for human being. Make you tired, make your muscle not good. But there is, of course, some people for their work or their profession or like army or others, they can, and they have special training, not like we see people running from morning, evening, and not less than 1 hour or 2 hours. After they become, they have complaining. I have knees problem. I have feet problem. Because this, when you run, you cannot read or to make tasbih or just you go. You cannot do anything. But when you are walking, you can read Quran, you can read surah, anything, and you can make salawat, make tasbih, it is good. And Prophet ﷺ, he was walking from his his special thing for Prophet ﷺ, when walking, as he is
he's very walking faster than people, and they said as he is walking not straight, going from down. When you go down, it's more easy and more fast. Prophet ﷺ, miracle also for him. Allah make it this for him. To when he walk, as he is going down, not walking up. So it is one of his attribute, his speciality for Prophet ﷺ. Alhamdulillah, we are also trying to follow him every morning, inshallah. We, after Fajr, after Ishraq, we walking. Alhamdulillah, we every day walk some place, but most of time, special place, not going out of this route I am doing. This morning, alhamdulillah, I was going, said, there is time, so I will look for other way from going from behind this hill. And I was working, I go one place, I said, no, this not. Many road was there. Only one I was going, following this, between field and gardens. So I saw one place, there is a plastic house for vegetable, and near it, there was artichoke. We love this. Maulana was love also artichoke. It was, mashallah, nice. They beginning to give fruit. After we walked a little bit, I was a little bit anxious because some people, they don't like you to go through there. But alhamdulillah, I saw one field and one boy, African, working there, start doing something. I saw, look, it was Spanish field full of Spanish. And from far, there was one car, old car, and I saw one man coming out from car, and he from behind he was a young, nice boy. He greeted me and he asked, are you Sheikh Nazim's son? Yes, I said I am. He was friendly, and he said, we love him, and you have this field for me, and I couldn't sell it. If you like, you can come and collect this old field, Spanish. So it was big. Still, so alhamdulillah, I was very astonished how Allah Azza wa Jalla make this inspiration to come this all day. He take me from place to place, not going to other way. And this boy, he was waiting. He was leaving, but everything, it is from Allah Azza wa Jalla's will to make this. And he said, you can take, because I couldn't sell this, and it is fresh, nothing very good. If you don't want, I will put it in earth, make with tractor, ground with earth. You have until Friday, you can take as much you like. Alhamdulillah, we are take our people and we collect, but still there is many, and this is from Allah Azza wa Jalla to show us how rizq coming from for every part. يرزق من حيث لا يحتسب. Allah saying, He give you rizq without you thinking about this.
this morning I was going to work. So alhamdulillah, this boy, and also I was wondering about Cypriot, our Turkish Cypriot. They don't have many things, not from any charity or something, or to. I thought it is no more good people. Alhamdulillah, I see his boy. He light his face with nur, mashallah, and he happy with. Alhamdulillah, this is many things happened this morning. I was happy for this, and this is also sadaqah for we. Alhamdulillah, we collect one lorry, maybe still 2 lorry or 3 lorry. We will collect, inshallah, and distribute to people, inshallah, who eat this. Allah give them iman and give them happiness, and give this boy for his charity, reward him, Allah, because Ramadan now, and it is endless reward from Allah Azza wa Jalla. Many things where Allah give us, we thank for Allah to show us, give us every good thing, to make it easy for us to do it, to guide us to every good thing, every good people, inshallah, to be hidayah for others and good benefit for ummah, inshallah. Allah help us. Allah bless us all of them, inshallah. Wa min Allah tawfiq. Al-Fatiha.